Usaha peternakan pamekas bawi sampun saking sué wénten ring Bali. Kaunyané pangarga daging bawi majanten dados pikobet kelompok ternak ring Bali, pamekas ring Kabupaten Badung. Sangkaning punika, sayan arang krama Bali dados peternak bawi. Parindikan punika kabaosang Ketua Kelompok Ternak Babi Banjar Baturning, Desa Mambal, Kecamatan Abiansemal, Jero Mangku Dalem. Krama Bali salami puniki sampun ketah miara bawi, saha setata karepin antuk pola kemitraan perusahaan, ngawinang pangarga daging bawi ring pasar murah. Ternak bawi sampun dados budaya krama Bali saking dumun, santukan satunggil upacara agama majanten nganggén daging bawi. Kelompok ternak ring Desa Adat Baturning Mambal puniki sampun wénten saking warsa 2007. Ring warsa sadurungnyané, bati sané kapolihang akidik santukan pakan pangargaipun mael. Rikalaning sampun panén, prasida ngadol bawi sané bobotipun 130 kantos 140 kilo, antuk pangarga akilo 26.000 rupiah. Harga bisa anjlok di waktu panen peternak yang agak banyak, kénten nika keluhan tiang. Di samping nika, harga pakan juga sering naik dan harga daging tidak pernah naik, kénten nika keluhan tiang sebagai peternak lokal. Harapan tiang peternak lokal supaya bisa beternak lebih bagus ke depannya, kénten. Nika harapan tiang bagi pemerintah supaya bisa mematok harga daging babi itu ya sesuai dengan pakan yang naik, kénten. Kelian Banjar Adat Baturning, Ketut Suwana maosang, kawéntenan peternak ring désanipun kantun akéh yadiastun bati sané kapolihang nénten ageng. Angganyané ngaptiang pemerintah daerah nguratiang kawéntenan peternak bawi, mangda pangarga daging bawi ring pasar prasida degdeg. Kadang-kadang kan pasang surut, contohnya setiap 6 bulan kita melakukan perayaan Hari Raya Galungan dan Kuningan. Oleh sebab itu, mungkin pas-pas momen-momen itu kadang-kadang harga daging babi itu terlalu tinggi gitu. Mungkin bagi peternak juga tetap dia mendapatkan hasil segitu, tapi ndak ada keseimbangan. Yang jelas, biar standar lah setiap kita butuh. Ketut Suwana ngwewehin tiosan ring pakan wiadin pangarga sané murah, gatra indik virus taler dados pialang majeng peternak bawi lokal.